Ai ole tu huna pathian thu ngai tu howila te karon than chole chu Loadikei Kohhran Hnena Thuchah ti ani Loadikei Kohhran Hnena Thuchah ani pathian thu thiang lim chirin lo ngai thlang thupuan bung thum chang sompalina tang hian chirin lo ngai thlang thupuan bung thum chang sompalina atangin tin Loadikei khua Kohhran ho tir ko Hnena chon hati hian ziak ro amena Thuchah turin omle dik taka pathian thil siam bulakhan heng thu hi soyani ithil ti te ka ria ivo heklova ilum heklo hi ivo emo ilum emo ka du ani chuti chuan lum si lova vot si lova ilum changa wangin ka ta ka chak chok don che ka hausa a sum kanga a engma ka ta chamlo ko engma ka ta chamlo ve iti awang le nang mira thei khongai thak pachia middel saruak chu ni ti in thelo awangin ilo hausak theina rang ka chakmaya ti thiang hlimte puani sin theinan le isaruak zamu alan lo nan puan warte I mu theina ni mit noi a mit na hlote kan he na mi le turin garona che ka mai piang ka zil havin ka thunun trin chuti chuan thanem ngai la simro ngai te Kohhhran bula dinga ka kikhi ngai te Kohhhran bula dingin ka kikhi tu point ka o ria kong hon chuan a Hnena ka lutanga a Hnena zanre ke eyang ani point a Hnena ei bokang a Hne tua piang ka lal thut pha ka Hnena ka thut ti ranga ke po in ka Hnena ka pa Hnena alal thut kan chithai lokam yo themula bung chang so ni pa na tang hian a Hne tua piang ka lal thut pha ka Hnena ka thut ti rang ke po in ka Hne a kapa Hnena alal thut pha ka thu wang khan thrawin Kohhran ho Kohhran pol ho Hnena thua soi hi beng le chon thero se ti in ati a ole Loadikei Kohhran hi Asia Minor phai ruam Lucas luikama omania antikas pani na in an pui Loadikei ming choya phuani in an soi kholun tak damdoi lam zirna le sumdon na mun pui ani kong pui mo takina paltlang ani a ahun laya hian an khuwa hian bank te hian to ni an soi khochang kang tak ani nge yang Loadikei Kohhran hi efafra rong bona atanga lo indin ani a nia soi ani a Kohhran len le chak tak alo ni hnuwa khovel thilte wanga lu tan hiam le ni son adem na sat ber pol Kohhran ani thupuan bu thum chang som panga le chang som paruka kan huang khan ithil ti jete ka ria ivo heklova ilum heklo hi ivo emo ilum emo ka duani chuti chuan lum si lova vot si lova ilum changa wangin ka ta ka chak chhop don che lum si lo vot si lo tia zil chan hi an khodin mun nei me hle ani Loadikei khua hi tuihar satna mun ni in an tuilak te alum de pup thina chuting anglek chuan an tharau lam nun chu om ni in na hrit ani rongbon na ngaya an neya thil reng dan anglekin an tia Kohhran hote thil ti je chu pathian mitlung zo ani mol selo wangin an ni tur ang lam ni turin pathian adu ani keni po hi in vete ang Kohhran adem turte vuiwaya turte kan shavi wani chuan kemo ni zo kan lolum chang to po ani thei tin Kohhran po arong bol turte a Krista le Kohhran tan thanem ngai tak nei lo kan ni le chanwo wanga awanga ahming lakin kan lo ti ani thei chutiang kan ni chuan I sona dem mem Loadikei Kohhran ai heng ando pui viau lo thei ani ma se fel lovin dem hle ma se I sona hno hal vek lo khongai na hi afana sei ani lum si lo vot si lo lum chang lek Kohhran kha har turin awa sima inamlet le turin a ko mol zok chuta po an sim lo chuan aka ta chak chok tur thuina bo khan zok ani keini po Kohhran hote hi kan mutlukna tang kan har theina tan pathian hemin ko renga mimal chung kwaten le hausak na wang in engma ta chamlowa in ngain nuam kan lenga kan len lai hian kan tharau nun lam hi kan lo pachia in kan lo chaw thei chumi chunga sakturimin du takzet ani kan tharau nun lam ti chaw ro theya e jona lama kan ang hian alama ke pen turimin phutlat ani thupan bung thum chang som pakwa le chang som nia chuan ka hmangai piang te chu ka thuk ka zil havin ka thunun trin chuti chuan thanem ngai la simro
ngai te kong khar bola dingin ka ki tu point ko ria kong hon chuan Hnena kalu tanga Hnena zanre ke yanga ani point kan Hnena e bokang zil lo fa chuan un kong tha hrengai lo pathian fa ni nei to te chuan zil la hi kan chan tur ani zil la hi hmangai na wanga thil ti ani chuan adon son po anwam thin zil hawela thunun na kan don ero athalama kan man ve hi kan ti tur ani Krista tharau thiang him chuan nun na a lal ni na thu nei tu ni na nei hi du ranga ma semi atilui ngai lo kan du thanna ngak jok ani kan thin lungkong khar hi akik renga kan du thanna manga kan thin lungkong khar lo hon sak vea isu kan hen lo changla min nom puiro ti hi kan ti tur ani I chunga ka lo lu tange I thin lungkong mi lo hon ro ti in min dil fo thin pathian thu thing lim ga ta mal min som sak ro se khongai takin kan channel te min lo like ka min lo subscribe sak tu khanin khongai na kan ron di le